Qhov no na, qhov no ces txog ntawm lub tiaj. Tus no mas npaj raws lub loj cov no ntag na. Koj npaj lub cov mas tse? Ha? Yawm qhov twg? Ntsia ho. Es nej mus yawm ntsia qhov twg? Puas yog yawm nram hav khaub kaus? Yog kawg. Tus no xus lub loj cov me me no mus yawm na. Peb tsuag, peb tsuag. Qhov no ces txog kiag ntawm lub tiaj los tom lub dawm ntxeev nram hav khaub kaus los rau qhov no ces lub no yog lub tiaj xyoob na, lub tiaj hav xyoob Tuam Tswm. Thaum mas ntshe yog xyoob dab tsi tsis paub tab sis tam sim no ces yog xyoob Tuam Tswm na. Me tub pais pem me tub. Ces txoj kev mus lawv tuaj ces npaum li xav tuaj nram no tuaj na. Lawv muaj ib txoj kev mus no pem thiab. Ces peb qhov no na ces thaud ces koom pov li lawv los mab roob qhua nqis los mus ces los rau lub tiaj no ces lawv nce rau mus tim no, nce rau lub roob hav zoov tim no na. Ces mus pem ces lawv thiaj muab koom pov li lawv tua pem ces lawv thiaj hu hais tias khaij roob Xav Tum, roob Xav Tum no ces yog koom pov li lawv los txoj kev no los na. Ib ntsis mus txog pem dawm kuv mam mus thaij nej saib txoj kev txog no na.